Merhabalar, ben Seyfi Tokuç, Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Eğer bu videoyu izliyorsan senden ufak bir ricam var. 14 Mart Adiye Dil Günü'nde Çerkezce bir şey söyle, şarkı söyle, tekerleme söyle. Bir kelimecik de olsa Çerkezce bir şey söyle. Hiç mi dilin dönmüyor? Annene söylet. Komşuna söylet. Зы махуэ гуэр Тохъу Суфидин къакӏуэ зэӏумысэ фӏыхъуу сишащ. Апхуэдэрэ сщыӏащ. Kardeşine söylet. Сэ сыабазэщ, абазэхэмрэ адыгэхэмрэ зэкъуэшхэщ. Kimseyi mi bulamadın? O zaman Nehuş Kerim'e söylet. Ama ne olursa olsun 14 Mart'ta Çerkezce bir şey söyle ya da söylet. Зы, тӏу, щы, плӏы, хы, хы, блы, и, бгъу, пщӏы. Битокъухэ сыщыщ, си цӏэр Тимбулэт, Ахъмэт Муӏэед и «Сощӏ сурэт» усэм сыкъеджэнущ. Сощӏ дунейр сурэту, щӏыудзыфэ, уафэ щӏыхур, дыжьын къурш зыхэтыр, дыщэ дыгъэм щӏэту. Сощӏ дунейр сурэту, нанэ сощӏ сурэту, и тхъурыжьыр дыгъэ плъыжьу, дыщэ жьэгум дэту. Мамэ сощӏ сурэту, дадэ сощӏ сурэту, упщӏэ пыӏэ къурш хужь пщыӏэ, хъупӏэ щхъуантӏэм тету, дыжьын мэлхэм хэту. Дадэ сощӏ сурэту, мамэ сощӏ сурэту, халат хужьу, ӏэлъэщӏ хужьу, сымаджэщым щӏэту, хужь къабзабзэ зыщӏэту. Мамэ сощӏ сурэту, папэ сощӏ сурэту, кранку Лиуанкӏэ къищтэу блыныр, унэм и щхьэм тету, уэгу къыхуфӏэм дэту. Папэ сощӏ сурэту, сощӏ дунейр сурэту, дади, нани, папи, мами я плъыфэхэм щӏэту, сощӏ дунейр сурэту, а псом я кум ситу сощӏ си сурэтыр. Лъэпкъ гъащӏэр зэгуэпх мыхъуну ӏыхьищу зэгуэтщ. Лъэпкъыр къыщалъхуа зытес щӏыналъэр, а щӏыналъэм тепсэухьурэ къекӏуа тхыдэ гъуэгуанэр, историе жыхуаӏэр урысыбзэкӏэ, и бзэр. Иджы ахэм жимыӏэкӏэ а щым я зыр бгъунжу хуежьа нэужькӏэ лъэпкъыр къызэщӏэувыӏыкӏыу зэгупсысыжын хуейуэ щытыкӏэ ихуауэра. Абы теухуауэ куэд пхужыӏэнур, ауэ нэхъыбэӏуэу, нэхъыфӏыӏуэу, нэхъ кууӏуэу анэдэлъхубзэм дегугъуу, сэ си щхьэри абы тезухуэн, лъэпкъым и щхьэр теухуащ, ауэ нэхъыфӏыжу тезухуэн. бзэмрэ ди хабзэмрэ дывгъэхъумэ, ди хэкур тщремыгъупщэ. Ди лэжьыгъэ нэхъыщхьэ дыдэу е ди лэжьыгъэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зыуэ а бзэр зэрытхъумэныр, бзэр хъумэн зэрыхуейр, дэ тщӏэр, дэ ди адэжьхэм къытхуагъэнар, дэ къытщӏэхъуэхэм зэреттыжынур. Дэ ди къалэныр тхуэмыгъэзэщӏауэ аращ, ди адэхэм ягъэзэщӏа къалэныр дэ тхуэмыгъэзэщӏэжу щытмэ. Езы адыгэбзэм и гугъу пщӏыуэ щытмэ, абы лъэкӏыну жыхуэпӏэмрэ абы и дахагъэмрэ, абы и кууагъэмрэ, абы и лантӏагъэмрэ къыпхуэмыӏуэтэным хуэдизщ. Уэ лӏы ухъумэ, сэ шы сыхъунщ жыхуиӏам ещхьщ. Ар бзэ мыхъумэ, сэ си ӏуэхущ, ар зыгъэлэжьэн игъуэтмэ. Фи жэщ фӏы ухъу. Сурэт зытезгъэхын щыӏэмэ, сэ дунейм тету нэхъыфӏ дыдэу сурэт тезыхыр сэраси. Зы нанэ къызэсаси сигъэпсэу, къэкӏуэнухэри къигъакӏуэ мыгъуэм, нобэ къэкӏуэну. Sen zaman Alaaddin. Dışa Reklama patates reklama. Sıt yastığı sıt uçmayın. Ses adiye, adiye. Reklama. Си гум илъри нэхъ хуиту къыбжесӏэну, узэрадери сыту дэгъуэ, Алаудин. Зэгъал жыпӏа? Зэгъал. Узнейлэ. Сэри сыгилахъстэнейс, сэ сыдыщэхъанс. Си цӏэр Дыщэхъанс сэ. Ныги зы сурэт гуэр зытрезгъэхынуси, къыздэӏэпыкъуфыну пӏэрэ? Адрианэмрэ мыдрианэмрэ сэ тхьэ сымыщӏэ. Сэ абыхэм нэхърэ сынэхъ дахэс. Сэ Адрианэмрэ мыдрианэмрэ хэсщӏыкӏ щыӏэми, сешас псалъэурэ тӏэкӏу згъэпсэхун. Зыпс сефам. Ныги моуэ, Алаудин, фӏыуэ къызэдауэ. Си нысэхэр зоныкъуэкъу, зофыгъуэхэр, сэри къызоныкъуэкъухэр, ныгии къызофыгъуэхэр. Ахэр гуэзгъэудын папщӏэ зы сурэт дахэ къыстепхыну сыхуейс. Ауэ сэ запэ сыдахэс. Сэ си сурэтыр бгъэдэхэну сыхуейкъым. Сэ си бастонри моу дей къыщӏэзгъэкъуэнси, апхуэдэу къыбжесӏэнс. Къыстелъ уэ, къыстелъ, ауэ а сурэтыр фӏыуэ бгъэщӏэрэщӏэну хуейс. Си напэраӏым бгъэщӏэрэщӏэну. Моу мыбдежхэм налкъут налмэсхэр илъу, мыщӏэшхуэхэр илъу, си нысэхэм егъащӏэкӏэ ямыгъуэтыну. Ягъуэтми къахуэмыщэхуну. Егъащӏэкӏэ дэнэ ихьауэ пӏэрэ мыхьэр жаӏэу ялъыхъуэну моу налкъут налмэскӏэ гъэщӏэрэщӏауэ. Апхуэдэу сурэт дахэ схуейс. Сыт жыпӏэр? Стрихыфыну пӏэрэ? Мыр хъунӏэ, мыр схуейкъым сэ ар. Ар си хьэӏэ, тхьэ сэмрар, сэ апхуэдэу сыӏеижь. Мыр хъуну пӏэрэ? Хьэуэ, мыраӏым иджы сызыхуейр. Ари мыхъун тхьэ, схуейӏым. Мыр а мыраӏэм иджы сызыхуейр. Мыр лӏо зиӏысыр. Схумейр хьаби. А мис мыр хъунущ. Мис мыр сэ си щӏалэгъуэм ещхьа Алаудин. Мис мыр, мис мыр блынджабэм кӏэрыслъхьэнурэ си нысэхэр зыхуэзгъэудынущ. Си нысэхэр зыгуреуд псори аращ. Тхьэр арэзы къыпхухъу, Алаудин. Уэри. Упсэу, Алаудин. Упсэу. Мыр къысхуэщтэнущ сэри. Упсэу, Алаудин. Упсэу. Нарт хэкум иригъэжьа флешмобым къыпызощэ. Къагъырмэс Борис и усэ. Уадыгэкъэ? Жаӏамэ, къикӏыр улӏкъэ? Жиӏэу арт. Кърапхъуэтырти я къамэр, бийм пэувырт хуэдэу нарт. Уадыгэкъэ? А упщӏэм ящӏэрт къикӏыр, улъэпкъылӏ. Хигъэхъуэну лъэпкъым и пщӏэм фӏэкӏ щымыӏэт лӏыр зыпылъ. Уадыгэкъэ? Жаӏамэ, лӏыгъэ пхэлъкъэ? Жиӏэу къикӏт. Лъыр къежэхыу яуӏами, и гызыным зэуэ пичт. Псэущ а псалъэр нобэм къэсми, и къарури ихъумащ. Ауэ щыӏэщ абы къуэси, зэрыхуейуэ псалъэр ящӏ. Уадыгэкъэ? Жаӏамэ, пщӏэн хуейм занщӏэу егупсыс. ӏуэхуфӏ щӏапӏэ уэ уихуамэ, зыбгъэгувэу ущымыс. Къыпщыгугъыу арщ и цӏыхур, уи сэбэп абы егъэкӏ. Птемылъыным лъэпкъ и щӏыхуэ, уэ ехьэлӏэ уи зэфӏэкӏ. Yine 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 mıkọ mıkọ şhal şhalı kute kute ru bze sımış em vuksemu vi şayeri sıkış eş serisi bze savaş eş a nervarı sesi sabi semgaş emiş enep tabi. Ти бзэр и тепӀэным бзэр мэхуабэ, бзэм зешэщӀ, хуиту зеукъуэдий. Ти бзэм пэӀэщӀамэ, бзэр мэлӀэжыр, гур бгъэдэмыхьэжу, ар мэдий, жызыӀа Елмэс Ӏэулэдин и усэ кӀапэ дыкъеджа иужькӀэ, Хэкум и псыежэхым, и мэзым, жыг къудамэхэм де къыщыщӀэдзауэ адыгэбзэм, адыгагъэм зэрыхуеӀэр дэзыгъэлъагъуэ Гъубжокъуэ Лиуан и усэ сыкъыфхуеджэну сыхуейщ. Шэпсый Ӏуфэм. Къуршыпс цӀыкӀу, мэз бжэну лъакъуэ псынщӀэ, адыгэш мыгъасэм ещхьу Ӏэл, удыхьэшхми укъыми къысхуэмыщӀэ, хэт къыпхэзылъхьар апхуэдэ хьэл? УкъыщӀэж къысфӀощӀыр анэ бгъафэм, уэ анэ быдзышэу сыт бдагъуэн, ди адэжьхэм шыр псы щрагъафэм ягу урихьу цӀэ къыпфӀащагъэнщ. ПхуащӀащ жыгей мэзыр цӀэфӀэщ джанэ, ар адэжь фэеплъщ, зыщызымыгъэнщӀ. ЩигъэсыскӀэ жьыбгъэм я къудамэр ди бзэкӀэ Ӏущащэу сэ къысфӀощӀ. Уахуэзэшкъэ адыгэ шууейуэ уи псы Ӏуфэм щепсыхыу щытам е зи щхьэцыр лъэдакъэпэм теуэу псыхьэ къакӀуэу уи Ӏуфэм Ӏутам. Нобэи анэм къыкӀэрыхуа шыщӀэу ахэм уакӀэлъыжэурэ уощыщ, Шэпсый цӀыкӀу, щӀэ щӀэткъым уэ уигу щыщӀэм, щомыгъуэткӀэ абыхэм ящыщ. Зэуэ къуедзри аркъэну толъкъунхэр тенджыз фӀыцӀэм укъегъэувыӀэж, щогъэтыжри шууейхэм улъыхъуэныр нэщхъей укъэхъуауэ зошыӀэж. Гъубжокъуэ Лиуан Тхьэм рэхьмэт кърит, Хэкум и уэщӀым адыгэбзэмрэ адыгагъэмрэ хуиӀэ лъагъуныгъэр, хуиӀэ гукъэкӀыр къыдегъащӏэ мы усэмкӏэ. Дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми апхуэдэ гукъэкӏыр ди гум къыщыушу, ди бзэми, ди хабзэми, ди хэкум дыхуеӏэжын Тхьэм дищӏ, Тхьэм махуэ дахэ ӏэджэ зыдигъэлъагъу. Къэрэдэй гущэмэ и блэгъукӏитӏми ей маржэ йодыдыр. Йодыдыкӏри уэрджэмыдэ псыгъуэмэ ей маржэ утес. Пцӏащхъуэ гущэмэ и джэдыкӏафэри ей маржэ зи фоч. Фочгъуазэ гущэмэ щӏэмыпсэхукӏыуи маржэ мэзауэ. Уэрзэуэпэри маржэ къурей губгъэжьми щаублэ. Зэуэн папщӏэкӏэрэ ей маржэ къокӏыжри къокӏуэж. Иджыри дэ къулеягъ ткъуэлъщ, ауэ дывгъэхъумэ ди къулеягъыр. Къулеягъыр мис мыдей, мис мыдей, мис мыдей зыщӏыхьэмэ, лъэпкъым хуэлажьэу. Бзэмрэ псэмрэ зэгъусэу псэун лъэпкъ Тхьэм дищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. А Тӏатӏыхъу, уигу, уичӏыгу, уинапэ, уинып, уилӏыгъэ, уилъэпкъ, уицӏыфыгъэ, адыгагъэм фэшъуашэу, гурэ псэрэкӏэ лъэпкъым хэкум уфэлажьэу Тхьэм бэгъашӏэ уегъэпсэу. Нарт Хэкум иригъэжьа флешмобым къыпызощэ. Нало Заур, Нанэ и псэ, дадэ и бзэ. Сэ си нанэ папэм и анэщ, и псэр адыгэбзэщ. Сэ си дадэр папэм и адэщ, и бзэр адыгэбзэщ. Адыгэбзэ нанэ и псэ, сыту упсэ дахэ. Адыгэбзэ дадэ и бзэ, сыту убзэ дахэ. Фщӏэрэ фэ а бзэм и лӏыгъэ, ар йопсалъэр дыгъэм. Сыту фӏыщэ уэ ди дыгъэ узэрыадыгэр. Merhabalar, ben Seyfi Tokuç, Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Eğer bu videoyu izliyorsan senden ufak bir ricam var. 14 Mart Adiye Dil Günü'nde Çerkezce bir şey söyle, şarkı söyle, Tekerleme söyle. Bir kelimecik de olsa Çerkezce bir şey söyle. Hiç mi dilin dönmüyor? Annene söylet. Komşuna söylet. Зы махуэ гуэр Тохъу Софидин къакӏуэ зэми севыхъуэу сишащ. Апхуэдэрэ сщыӏащ. Kardeşine söylet. Сэ сыабазэс, абазэхэмрэ адыгэхэмрэ зэкъуэшхэщ. Kimseyi mi bulamadın? O zaman Nehuş Kerim'e söylet. Ama ne olursa olsun 14 Mart'ta Çerkezce bir şey söyle ya da söylet. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ, щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэм, вагъуэ зитхэр зи щыхьэт. Иджыри дэ къулеягъ ткъуэлъщ, ауэ дывгъэхъумэ ди къулеягъыр. Къулеягъыр мис мыдей, мис мыдей, мис мыдей зыщӏыхьэмэ, лъэпкъым хуэлажьэу. Бзэмрэ псэмрэ зэгъусэу псэун лъэпкъ Тхьэм дищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Фӏэхъус апщий си лъэпкъэгъухэ. Сэ Пщыгъуэжь Фикрэт. Ди анэдэлъхубзэмкӏэ псэлъэн, еджэн, тхэн ядгъэщӏэну Анкъэрэ къалэм и хасэхэм садоӏэпыкъу. Гъэ къэс ди хасэхэм мы мазэм и пщыкӏуплӏым анэдэлъхубзэм теухуауэ лэжьыгъэ дахэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Сэри ди анэдэлъхубзэм тӏэкӏу сытепсэлъыхьмэ си гуапэщ. Бзэр псэщ. Бзэр псэм и ӏункӏыбзэщ. Бзэншэ лъэпкъыр лъэпкъыжкъым жыпӏэ хъунущ. Дэ дунейм дытекъухьауэ дыпсэууэ дызэрыщытым щхьэкӏэ дызэзыпхыжыфын кӏапсэр анэдэлъхубзэращ. Сыт ӏэмалри дгъэсэбэпу ди бзэм и макъыр щыдгъэӏуфын хуейщ дэнэ къэралыгъуэ дыщыпсэуми. Дэтхэнэ хамэбзэкӏи дызэгурыӏуэфынущ дызэрыхуейуэ, ауэ апщыгъуэми дылъэпкъыжу пӏэрэ? Тлъэкӏын тӏэкӏу тщӏэнращ анэдэлъхубзэр къызэрытщыгугъыр. Бзэ зыщӏэхэм дрипсалъэмэ, тхылъ дреджэфрэ дритхэфмэ, псоми тхузэфӏэкӏ къэдмыгъанэу бзэм зиужьыным дыхуэлажьэмэ, зэрылъэпкъыу зыщыдмыгъэгъупщэу лъэпкъыбзэр тхъумэфмэ, сабий садхэр анэдэлъхубзэкӏэ тхуэухуэмэ, лъэпкъ псоми ди ӏуэху ӏэнатӏэу тлъытэжмэ, дэ лъэпкъыу дыкъытенэнущ. Щӏэжокъуэ Зафэр и усэ сыкъыфхуеджэнщ. Зывмыущэху. Адыгэбзэр пщэдджыжь дыгъэщ, дунейр къегъэунэху. И хуабагъэр зылъэӏэсым жеӏэ и гум и ӏуэху. Абы и макъ дуней щхьэпэщ, зыщӏэм зывмыущэху. А бзэ лъапӏэм фыдолъапӏэ, фэ ар зэвгъэщӏэху. Адыгэбзэр пщэдджыжь дыгъэщ, гъащӏэр тхуегъэунэху. Лъэпкъи хэкуи дэ диӏэнущ, а бзэр дэ диӏэху. Фыпсэу, си лъэпкъэгъухэ! Хэкурэ хабзэрэ бзэрэ адыгэ уей-уей. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ дылъэпкъкъым, акъыл ин ухуэмей. Къыбгурыӏуэу а тӏэкӏур, утетыну дунейм. Бзэм и макъхэм ди тхыдэр, ди лъыр ди псэр хэпщащ, бзэр тхъумэну зымыдэр ди биям къагъэщӏащ. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ досыкӏыр, тӏэщӏэкӏами дрикъун. Кӏуэ лӏэщӏыгъуэм лъыкӏ псыр. сыджым хипсэжар сыт хъужын? Бзэр тӏэщӏэкӏмэ докӏуэдыр, лъы зыщӏэтыр фысакъ, псы зыщӏэтыр текӏуэту, вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ. Псы зыщӏэтыр текӏуэту, вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ. Алахьым шӏу ешӏ, хъяр ешӏ. Сыд плъэгъугъэ, си цӏыкӏужъый? Сыцӏыф, сыадыг, сышъхьафит, сыбзэ, сихабзэ, сафит. Мы гущыӏэхэр зэпымыоу нычэпэ бэрэ къэсӏуагъэх. А, машаллахь, сыдэу пкӏыхьыпӏэ даха ар! Ар ошӏа зыкӏэплъэгъугъэ? Адыгабзэм фэгъэхьыгъэу тыгъопчыхьэ бэрэ игугъу тшӏыгъэшъ, а усэхэр зэдгъашӏэ зэхъум. Узэрэадыгэр, сикӏэлэ нэфын, сыдигъуи зыщымыгъэгъупш. Зыбзэ зышӏокӏодырэм аӏо, янэ шӏокӏодыгъ, адыгабзэр гъэлъапӏ. Адыгэ закъохэр ара Адыгэ Республикэм щыпсэухэрэр, нан? Хьау, нынэ. Тэщ нэмыкӏэу бэ къытхэсыр лъэпкъ зэфэшъхьафхэу. Урысхэри, украинцэхэри, белорусхэри, ермэлхэри, лъэпкъ бэ дэдэ зэфэшъхьафэу ис мы тихэку. Ау зэкӏэхэри тызэгурыӏохэу, зыч-зыпчэгъоу, Алахьымкӏэ шыкур мамырныгъэ ташъхьагъ итэу тэпсэу, сикӏал. Нан, тихэку нэмыкӏэу адыгэхэр джыри зыгорэм щэпсэуха? Щэпсэух адэ. Кӏо ащ тарихъ кӏыхьэ пылъ етӏанэ ины узыхъукӏэ къыфэсӏотэщт ащ пылъыр. Адыгэхэр ошӏа, мы чӏыгужъым исым нахьи нахьыбэ ӏэкӏыб къэралмэ ис. Адэ, Тыркуми щэпсэух, Сириеми щэпсэух, Израили, Америкым фырикъоу щэпсэух. Ау тыдэ щыӏэми адыгэр зэрэадыгэр зыщигъэгъупшэрэп, ыбзэ амал хэлъмэ къеухъумэ, иадыгэ хабзэ зэрехьэ. Адэ, зэкӏи зы тыхъужьынэу фай. Адэ ушъхьафитыным сыда къикӏырэр? Ай, сикӏал, ушъхьафитыным къикӏырэр бэ. Ау кӏо нахь къыбгурыӏонэу о къыосӏон. Ушъхьафитыным къикӏырэр, убзэ урыгущыӏэныр, уихэку ижьы дахэ къапщэу ущыӏэныр, къыпхэсэу уигъусэмэ агъэшӏагъоу уидэхагъэрэ уихабзэрэ зепхьаныр. Ыджара къыбгурыӏуагъа? Ары. Одэ огужъо. Амэ зэдгъэшӏа зыкӏэ хьаолые хъущт. Къэӏожьри джыри зэ непэ сыдым имаф? Адыгабзэм имаф. Машаллахь. Кӏори усэу джа озгъэшӏа тыгъопчыхьэ дэгъоу кӏэлэегъаджэм къыфаӏуи, анахь дэгъу дэдэу къеджи тфы къахьи къэкӏожь. Дэгъу, нэнэжъ. Кӏо, сицӏыкӏужъый, шӏэх зыфап. Шӏэх, ны. Гъогум узэ. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр. Болэтей къуажэ дэт курыт еджапӏэм епщӏанэ классым щеджэ Наурзокъуэ Алинэ. Балъкъэр Фоусэт и усэ Гъатхэ жэщхэм умыжей. Гъатхэ жэщхэм умыжей, си нэху. Гъатхэм щӏылъэр щхъуантӏэу зэлъыӏуех. Сэ уэр папщӏэ си гур зэӏузох. Дунейм теткъым абы и щхьэ ӏуэху. Сэ уи закъуэщ зыхуэсӏуатэр щэху. Гъатхэ жэщхэм умыжей, си нэху. Вагъуэхэм къолъэӏу нащхьэ къащӏ. Сэ куэд щӏауэ мурад гуэр пхузощӏ. Дунейм теткъым абы и щхьэ ӏуэху. Хъыджэбз нагъуэ дахэу си ӏэхулъэху. Гъатхэ жэщхэм умыжей, си нэху. Гъатхэ пшапэр мащӏэу зэхэуам, цӏыху насыпыр къыхыхьам хьэуам. Дунейм теткъым абы и щхьэ ӏуэху. Сэ абдеж уэ уи гум сумыгъэху. Гъатхэ жэщхэм умыжей, си нэху. Бжэр къыӏухи щэхуурэ къыщӏэкӏ. Уи хъыджэбз насыпыр блумыгъэкӏ. Дунейм теткъым абы и щхьэ ӏуэху. Сэ сыппоплъэр, си тхьэрыкъуэ пщэху. Гъатхэ жэщхэм умыжей. си нэху. Гъатхэм щӏылъэр удзкӏэ зэлъыӏуех. Ягъэ кӏынкъым, нобэ сызэхэх. Дунейм теткъым абы и щхьэ ӏуэху. Гъатхэ жэщхэм умыжей, си нэху. Зы, тӏу, щы. Адыгэ пщынэм си гур къыхэджэмэ, ойра, орира, ойра. Бжэӏупэ джэгум къуажэр зэхишэмэ, Хъуэхъуцӏэ усэ, сэ зэтедзыжымэ, Адыгэ нысэ унэ идошэрэ, ойра, орира, ойра. Ей, жи адыгэ лъахэ, ей. Бзэм уримыпсалъэмэ, ар зыми щыщкъым итӏанэ. ӏэщэм ещхьщ ар. Урипсалъэмэ, къабзэщ, дахэщ. Уримыпсалъэрэ ӏэпэдэгъэлэл мэхъури, умыщӏэхыурэ мэкӏуэдыж. Схузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏын сэ си быным бзэр езгъэщӏэну. Арщхьэкӏэ схузэфӏэкӏакъым. Си гукъеуэм ящыщщ ар. Сэ абдежымкӏэ сэ сщӏэн хуеяр псор схузэфӏэкӏакъым. Иджы нобэ си жагъуэ мэхъуж. Зэрысхузэфӏэмыкӏар нэхъ семыгугъуа, нэхъ сегугъуу щытатэмэ жысӏэу ар си гум илъу. Нанэ, уэ пщӏэрэ уи щӏалэ цӏыкӏур хы ӏуфэм щепэзэзэхыу? Щӏыпӏэ хамэм анэ-адэншэу къуршыжьхэм ар къыхуэбанэу. Щыӏэкъым мыбы зы махуи, ӏуащхьэмахуэ сигъэлъагъуфу. Щыӏэкъым мыбы зы анэи, нанэ, уэщхьу ӏэ къыздилъэфу. Щыхьэрщ и лъабжьэр тенджызу, гызыжу кхъухьхэр къепщылӏэу, хьэпшыпхэр плӏэкӏэ кърахыу фэрс фӏейкӏэ напэр щалъэщӏу. Нанэ, а хьэлъэзехьэхэрщ нобэкӏэ къызэдэхащӏэр. Зеиншэщ мы гъэрып цӏыкӏур, жаӏэурэ ӏэ къыздэзылъэр. Апхуэдэхэм я ӏэгур пхъашэми, си щхьэфэм щабэ къохъуэкӏыр, анэбгъэм си ӏэр пэжыжьэми, гужьеигъуэм абы сыхашыр. Нанэ, фӏыти сыкъыумылъхуамэ, бэлыхьми ухэзмыдзамэ, зедзэну уи щӏалэ цӏыкӏур къэмыхъуу елӏэжыгъамэ. Сыт къуаншагъэу Тхьэ уэзлэжьауэ дунейм пцӏанэу сыкъыщӏытебдзар? Дзы имыӏэу нанэ тхьэмыщкӏэми нэпс щӏигъэжу къыщӏэбгъэнар? Ара уэ узэрызахуэр сабий гъыбзэр зыхыумыщӏыкӏыу? Пхъэнкӏийхэм ар щыхэжаекӏэ, ныбэ изхэр щыбгъэдыхьэшхыу. Умыдзыхэ, си нанэ дыщэ. Лӏы ищӏынщ уи къуэр ӏэштӏымым. Зэман кӏэщӏкӏэ ар нэкӏуэжынщи, щыплъыжынщ Бахъсэн аузым. Лъэпкъ гъащӏэр зэгуэпх мыхъуну ӏыхьищу зэгуэтщ. Хьэщӏэ лъапӏэщ иджы къезгъэблэгъэнур. Абы интернетым къридзауэ адыгэбзэм теухуауэ, лъэпкъым, хабзэм теухуауэ и лэжьыгъэ псори феплъауэ къыщӏэкӏынщ. Къеблагъэ, Молэ Бэдри, ди нэхъыжьыр, къеблагъэ. Куэду ныщхьэбэ ди зэхуэсым фыкъызэрыхуэзар куэду си гуапэ хъуащ. Псоми сэлам гуапэ фызохыж. Мыхуэдэу дызэхэту, мыхуэдэу дызэрылъагъуу, мыхуэдэу дызэлъытэу, мыхуэдэу дызыщӏэупщӏэжу, мыхуэдэу дызэрыцӏыхужу мы дунеишхуэм дытетыну Алыхьым насып тхуищӏ. Сэ сыкъэмыщӏэнкӏэ хъунщ Узуняйлэкӏэ дызэджэ щӏыпӏэм, Къайсэр къалэм. Абы сыкъыщалъхуащ, си гъащӏэм и ныкъуэр абы къуажэм щыкӏуащ. Нэхъыжь дахэ диӏащ, нанэ дахэ диӏащ, хабзэ дахэ диӏащ, шы хъушэшхуэхэр диӏащ, мэл хъушэшхуэхэр диӏащ. Хэкум къыздраша ди хабзэ дахэхэр псоми зетхьэу щытащ. Мы дунеижьым и къекӏуэкӏыкӏэм яужь дихьэ сабийми, къуажэхэм дыдэхуэжаӏым, е деджэнущ, е дылэжьэнущ, зыщӏыпӏэ дыкӏуэнщ жытӏэ сабийми, Узуняйлэ къуажэхэри, губгъуэхэри тӏэкӏу дибгынэри, сэ къуажэм сыкъызэрыдэкӏрэ Илъэс тӏощӏитӏ мэхъу. Адыгэбзэу жысӏэмэ къыгурыӏуэну пӏэрэ? Тӏощӏищымрэ тхумрэ ситщ. Си гъащӏэми и ныкъуэр абы щыкӏуащ. Зэзэмызэ згъэзэжу ди нэхъыжьыфӏхэр, ди нанэ дахэхэр, хабзэ дахэхэр щызмылъагъужым щыгъуэ сигу си щхьэр зэбгъэжу, мы си гум лъыр еткӏух хъуам хуэдэу си жагъуэ хъути, моуэ къуажэ ӏуфэм къыщыскӏухь хуэдэурэ, сыгупсысэ хуэдэурэ зы усэ цӏыкӏу сыусащ. Ныщхьэбэ сынывэплъати, куэду сыгуфӏащ, сэ нэхъ зыми усэ зимыщӏэж хуэдэу, жимыӏэ хуэдэу зыкъысщыхъужу къыщӏэкӏынти, куэду си гуапэ хъуащ, мы си шыпхъу цӏыкӏухэр Алыхьым сэламэт фищӏ. Агечэ Зэки и цӏэу зы ныбжьэгъу, си пхъурылъхуу зы щӏалэфӏ диӏэти, Алыхьым зи гъащӏэр кӏыхь хъун Зэкирэ сэрэ зы гурып цӏыкӏу дыухуэсэкӏыни, мы адыгэжьхэр, мы ди хабзэжьхэр, мы ди бзэхэр мыкӏуэдыжкӏэ, мы къэнэжа тӏэкӏухэр моуэ зыгуэркӏэ къэдгъэнэн хуейщ, белджылы тщӏын хуейщи, дэ зыми дихьауэ илъэситху хъуауэ абы дитщи, ди мащӏэри куэд сыт жытӏэн зыфеплъам сщӏэӏым, ауэ дэ дэ тхузэфӏэкӏыр арати. Ди цӏыхубзхэр цӏыхубз дахэу жыхуэтӏам щхьэу иджыпсту мы хъыджэбз цӏыкӏухэм зыгуэрэ жиӏам щхьэу иджыпсту сыусау ди цӏыхубзхэм щхьа зыгуэрэ вжесӏэнс. Адыгэ пщащэ, адыгэ цӏыхубзхэр, фыди анэс, фыди шыпхъущ, фыди къэшэнс, фыди унэгуащэс, фыди ныбжьэгъущ, фыди нэс, фыди псэщ. Дэнкӏэ деплъэкӏми, фэ фыдолъагъу, уей си ныбжьэгъуфӏхэ, ди адыгэ цӏыхубзхэр кхъыӏэ, фӏыуэ дывгъэлъагъу. Абы нэмыщӏкӏэ тӏэкӏу зы адыгэбзэ тщӏэж, ди нэхъыщӏэхэр, ди щӏалэхэр, ди щӏэблэхэр псэлъэжым тӏэкӏу гукъеуэ сщӏыти, зэхуэсхэм сытхэм микрофоным бгъэдыхьэр тыркубзэ фӏэкӏа щымыпсалъэ тӏэкӏу сышхыдэти, ныщхьэбэм хуэдэу а бзэр къызэрытхэмыгъэхуам щхьэ куэду си гуапэ хъуащ, ари си гум илъщ. Анетэ схуэщӏам щыщу тӏэкӏу згъэкӏыхьми сфӏэфӏщ, ауэ тӏэкӏу фи щхьэ згъэузыну. Къуажэм сыкӏуэжу а бжьэпэм къыщыскӏухьу къыщыскӏухьым, ди нэхъыжьыфӏхэр щызмылъагъужым тӏэкӏу сышхыдэ хуэдэу, гукъеуэ хуэдэу зы усэ цӏыкӏу да жысӏа сэри вжесӏэнс. Сигу къэкӏахэр жысӏэри къуажэм сыкъэкӏуэжащ. Бжьэпэм сытеувэри, моуэ зэ сыдэплъэжащ. Дэса цӏыхухэр щызмылъагъужым, сигу си щхьэри зэбгъэжащ. Зырызыххэурэ дыдэкӏыжхэурэ, щыхьэрышхуэхэм дыдэкӏуэдэжащ. Едмыгъаджэу хъунутэкъыми, ди сабийхэри едгъэджащ. Езыхэр къэракъэрэ я къыркъэр нэщӏу, щӏалэ цӏыкӏухэри къытхэкӏащ. Зэ зутхыпщӏи, уэ пщымыщхэр кӏэрыгъэхуж, фӏыуэ гупсысэжи, уи адэпкъми зэ иувэж. Уэшх къешхыр блэбгъэкӏыу, щӏакӏуэм укӏуэцӏысу укъэмынэж, уи анэбзэмрэ уи хабзэмрэ умыщӏэжмэ, уи мащэр къэтӏи, итӏысхьэж. Битокъухэ сыщыщ, си цӏэр Тимбулэт, Ахъмэт Муӏэед и Сощӏ сурэт усэм сыкъеджэнущ. Сощӏ дунейр сурэту, щӏыудзыфэ, уафэ щӏыхур, дыжьын къурш зыхэтыр, дыщэ дыгъэм щӏэту. Сощӏ дунейр сурэту, нанэ сощӏ сурэту, и тхъурыжьыр дыгъэ плъыжьу, дыщэ жьэгум дэту. Мамэ сощӏ сурэту, дадэ сощӏ сурэту, упщӏэ пыӏэ къурш хужь пщыӏэ, хъупӏэ щхъуантӏэм тету, дыжьын мэлхэм хэту. Дадэ сощӏ сурэту, мамэ сощӏ сурэту, халат хужьу, ӏэлъэщӏ хужьу, сымаджэщым щӏэту, хужь къабзабзэ зыщӏэту, мамэ сощӏ сурэту. Папэ сощӏ сурэту, кранкӏэ Лиуанкӏэ къищтэу блыныр унэм и щхьэм тету, уэгу кхъуфӏэм дэту, папэ сощӏ сурэту, сощӏ дунейр сурэту, дади, нани, папи, мами я плъыфэхэм щӏэту, Сощӏ дунейр сурэту, а псом я кум иту сощӏыр си сурэтыр. Хэкурэ хабзэрэ бзэрэ адыгэ уей-уей. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, дахэ щыдахэ ягугъэ нэпхэр. Тыгъэм кӏэгушӏу, ощ дахи пэплъэ, яхьасэ шӏагъи чылъэм щэщалъэ. Цӏыфыр хафэ хъумэ гущыӏагъом пае, шхончыкӏэ ошъогум огум дэуае. Насып кыежьапӏэр чыл чэфаублэ, къыфэкӏмэ, блэкӏрэм фэхъун джэгупӏэ. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, дахэ щыдахэ яугъэ нэпхэр. Насыпым фэхъукӏэ щынапхъэм упсэ лъыкъэп уэстыщ. Тыжьын бгырыпхырэр тыгъэпсы былэры, къамэу аголъхьэр пыйчэ хьазыры. Джы хызнэсыгъэм зэман блэкӏыгъэм игын гозымэу тэ тызтетыгъэм. Ибэлахь кӏуи, тынэгуи кӏэкӏрэп, игугъуи тэшӏы, тымышӏыни тылъэкӏрэп. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, дахэ щыдахэ яугъэ нэпхэр. Тыгъэм кӏэгушӏу, ощхы къыпэплъэ, яхьасэ шӏагъи чырэу мэщхалъэ. Лӏы хъущтых аӏоу сабыйхэр апӏу, ячылъэ гугъуи хьалэлэу акӏу. Шъопсэу. Жыбы унэ ухуэныгъэр лъапсэ зэвгъэхъулӏэну щӏэгъэкъуэн къыфхуохъу. Челиктепе панорама проектым щыщу ӏэрылъхьэу, уасэ лей темыхуэу, илъэсиблым зыщхьэщыхауэ фыпшыныжу унэщӏэ зыӏэрывгъыхьэ. Истамбыл и кум хуэзэу Челиктепе метро станцэм лъэсу унэсыфу, пэшитӏу, пэшищу зэхэт резиденц щӏыкӏэ унэхэр зыӏэщӏэвмыгъэкӏ. Нобэ къэсыху зэхэфха унэ зэгъэпэщын ӏэмалхэр лъэныкъуэ евгъэзи, ди деж фыкъеблагъэ. Зы лъэпкъ диӏэщ, фыкъыддэжьумэ ди гуапэщ, иджыри етӏуанэ. Уэуи, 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 нартхэ ди Бадинокъуэ. Нартхэ ди Тӏыюкъугъэ. Чынтыр си гъунэгъууи. Ар гъунэгъури уэткъэ. Имамхэ сащыщ, си цӏэр Самищ. Лъэӏу зи цӏэ усэр зытхар Къанкъул Фенэ. Лъэӏу. Гу бэмпӏэгъуэм ухэкӏауэ, къалэмыпэр сэ къэсщтащ. Ныкъусаныгъэу гъащӏэм хэтыр си гум техьэлъащ. Пэжыныгъэ щымыӏэжу, зэман гугъур пцӏы телъхьапӏэу цӏыхухэр зэӏыхьащ. Кърахьэлӏкъым зыкъэфщӏэжи, гъуджэм фэ фиплъэж. ӏейр фӏыуэ фэ влэжьахэр зэпэвгъэшэчэж. Шэч къытесхьэркъым текӏуэну ӏейр зэрара. Фи гум зэ фечэнджэщыжи, фӏыкӏэ зэфхъуэкӏыж. Мы дунейм хуэмышэчыжу дэ къытпэуващ. Цӏыхур цӏыхум иукӏыжу мылъкум дихьэхащ. Ирикъуауэ мылъкукӏэ зыри сэ сымылъэгъуа, ахэр псори зэпэфлъыти, фи гур щабэ фщӏыж. ӏэфӏыныгъэ ӏейм тевгъакӏуи, ӏейр тевгъэкӏуэтыж. Ныбджэгъухэр, шъусэлъэӏунэу сызэрэфаер зы. Мары джыдэдэм шъусэплъышъ, орэд къэшъоӏо. Шъущысэу. Мы джы къаӏощт орэдым ыцӏэр Синан, ным пай. Шъошӏэ зэкӏэми. Арышъ, зыкӏэ шъусэлъэӏу. Шъугукӏэ къыжъудиштэу мы купым шъори къыдашъут. Адыгэм ымакъэ мо нахь иныӏоу Тыркуе гупчэм щыжъугъэӏу. Мыщ дэжьыр арми. Иджыри фӏыщӏэшхуэ фхудощӏ фыкъызэрытхуеблэгъам, адыгэбзэм и макъыр къызэрыдэвгъэтам. Тхьэ фигъэпсэу, фи жэщ фӏыуэ хузоӏэ.